salir por ahí primero, ¿me entiendes? Ese tipo sabe que más gente, tú. La razón es loco. No, él sabe que más gente. Ahí. Cuidado ahí, coño. Él sabe. Ahora tira un ching a Andy. Tira un ching a Andy de nuevo. ¡Ey! ¡Activo! Activo. Ahí quedan todavía. ¡Miau! Aquí me paro.